Hola a todos, acá voy a hacer un unboxing de 3 juguetes. Este y este gigante de acá. Ok, ya vamos a empezar el video con una intro. Tan, terón, tan, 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 tan. Así ya terminamos con la intro. Ahora sí, empecemos con el flying, con el disco volador. Acá. Lo voy a abrir. Toma. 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 Uy, bueno, tengo que... Voy a buscar unas tijeritas. Mira, aquí hay unas. Corta los dedos. Yo estaba buscando unas tijeritas y acá encontré unas. Y a ver. El disco. El que no huele el disco. El que no huela. Porque no huele el disco. Dale duro hacia atrás. Así. Me cortó un brazo. Me cortó un brazo. No, espera. ¿Y esta cosa qué es? Ok. Ahora se lo voy a mostrar a ustedes. Acá se lo voy a conectar y voy a hacer así. Acá se los pongo acá. Ahora sí. Espera. Ahora sí. La distancia que esté a esto, entonces tienes que moverlo, ¿ok? Ya, otra grabación. Espera. No. Espera la misma grabación. Ahora sí, una nueva cosa. ¡No! ¡Vuela! Otra vez porque me salió mal. ¡No! Ahora sí, uno sale más fuerte. ¡Oh! Ahora sí. Está prendido, no sé por qué. Ahora sí. ¡No! Lo siento, es que no le he logrado saltarlo ahí, pero entonces el segundo unboxing es este. Ahora sí, voy a destaparlo. ¡Oh! Destaparlo era muy fácil. Sí, amor, es el mismo. Ay, espera, falta baterías. Sí, y esto es 140. Falta baterías. Sí, falta baterías. Falta baterías. Esperen, voy a cortar. Ahora sí. Ya le puse pilas. Mira, le voy a darle las opciones. La primera es esta. Le voy a mostrarle las pilas. Estas. Ay, esperen. ¿Cómo esto se cierra? Y segundo, miren. ¿Sabes cuánto vale este? Miren, este meme. Cuando se cae el wifi. Se ve bien caro. Ahora sí, el momento. Yo voy a traer los lazos. Ahora sí, esta cosa, ya le puse el lazo. Ahora sí. Esta. Se queda atrapada esta cosa.
estoy bien. Ay, este se quedó atrapado. Lejos. Lo siento acá. No, Lo tiene siento. que ser de pie. Eso, de pie. Lo siento. Bueno, lo De voy a pie, cortar de pie. porque lo voy a hacerlo de pie. Ahora sí, acá vamos a jugar. Miren lo que hice. Ahora sí, Arranca. 3, 2, 1. Esto se enreda. Ahora sí. Ahora sí. Es que Ok, se me Google. trababa. Apaga sala. Acá mi papá dice muy Muy bien. Apagando el ventilador sala. Ah, no. Se me- Sí, súper. Ah, Muy bien. Eso es. Oh my god. Oh my god. Le vas a sostener de acá. No, mi amor, si lo coges, se pierde. ¡Oh! Miren esto. ¡Ah! ¡No! ¡No! ¡Se me trabó! ¡Ah! ¡Uy! Por fin. Ah. ¿Y esto? ¡Ahora sí! ¡Miren! ¡Ah! Se me traba con mi robot. Sí. ¡Oh! Este se me cae Pero como... tienes que ponerlo de lado, de lado. ¿De Si lado? lo pones hacia abajo, no funciona. Ahora. Apagar Ya. ventilador sala. ¿Está bien? Revisa que Ok, no haya nada Google. interfiriendo. Apagar Tengo- ventilador Ah, cocina. mira el pie. Ya, dale. Ahora sí tengo que... ¡No! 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 ¡Se me traba! ¡Oh! Se ve como satisfactorio verlo. Ok. Wow. Páralo. ¡Ay, ay, ay! Ya. Ahora sí. Se me enredó un poquito, pero ahora sí. ¡Ué! Es como una ilusión óptica. Pareciera que no se está moviendo para nada. Qué chévere. Está viendo un vídeo. Ayúdame. Páralo. No. Ahora sí. Ahora sí, yo ya sé cómo es. ¡Oh! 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 Era otra toma y... Esta cosa aquí se mueve. ¡Qué satisfactorio es! Oh, no se nota ningún enredo. Está en el cielo. ¡Oh, está tocando el techo! Apágalo. Ah. Ahora sí. Mira, hijo. Ah, este es el último unboxing. El Fidget Toy. Ah. Ahora sí. Lo voy a abrir. ¡Oh! ¡Oh! Déjame el de abrir. Esta cosa de... ¡Wow! ¡Ah! Un Fidget Toy acá. ¿Puedo comprar una de ¡Oh! No, tiene que ser con el... ¿Qué? Mira cómo se rompe. Convertirse en un cubo Rubik. Porque eso es una ilusión óptica. Esto es un triángulo, aunque es una ilusión óptica. Es una ilusión óptica. ¡Uy! ¡Uy! Eso es una ilusión óptica. Aunque... ¡Desierto! ¿Se murió? Espera, las instrucciones es que no se puede hacer un cubo Rubik. Espera, esto parece un cubo. O sea, alguien me puede decirme que esto se parece a un cubo de Minecraft. Pero no. Silencio Google. Entonces, esto no es un cubo de Minecraft. Miren esto.
¿Se parece a un cubo de Minecraft? Pues no. Es un... Pues si le echamos un vistazo, entonces se puede ver que dizque ser una ilusión óptica. ¿Eh? Y puedes hacerlo el mismo tiempo. Pero entonces, Juan Andrés, pero ¿por qué si no es un cubo de Minecraft? Pues ¿es un logo de Tesla? No, es un juguete antiestrés. Y es una ilusión óptica. ¿Alguien me puede decirle por qué esto es muy maravilloso para estos? Pero porque es que no se puede hacer ni un cubo Rubik. Mira, desierto, iceberg, montañoso. Espera, podemos hacer tipos de cubos de Minecraft. Podemos inventármelos. Mira. Tierra. Este será un pedazo de adoquín, un pedazo de cubo de arena, cubo de hielo, y cubo de obsidiana. Así vamos infinitamente. Se nos podría descuadrar nuestro servidor si nuestro Minecraft se viera así. Mira, así. Espera, ¿y esto? Esto es forma de Minecraft. ¿Y esto qué es? Ojo. Y también para verlo mejor necesitas esto. Y Electrodomésticos que se van a conectar con la noche para que reciban y televisores, reproductores de DVD, consolas de videojuegos, computadores, cafeteras, DVDs, perdieras de agua, Ning. microondas, impresoras y escaneras. ¿Crees eso? Ning. Ning. No sé cómo es esto. Así, Ning. Así sería así infinitamente. Si el Minecraft se vería así, entonces sería una locura. Entonces, si Moya ve esto, hago una versión de Minecraft satisfactoria como este juguete antiestrés. Porque no es un cubo Rubik. Esto es una cosa muy satisfactoria. ¡No! Este juguete me está empezando a divertir, ¿no? Me dan ganas de jugar con esto. Es una ilusión óptica. Esto, un bloque de Minecraft. Un bloque de Minecraft. Bloque de Minecraft acá. Se lo voy a girar acá. Acá. Y acá. Ahora sí, adiós a todos. ¡Chao! Ya terminó el unboxing.